ka-best. Ay Kuya Nongs, you are the best. Sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga best. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya! Sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! Good afternoon, sa Indogabos mga tugang, welcome po sa tuyang programang Kaya, digdi po sa DCGB. Biyernes na naman, sa ropong special na edisyon kan DCGB para po i-feature niya to ang mga barangay na may magayon pong naginibuhan, may kinaraman sa Ecological Solid Waste Management Program. Digdi po sa tuyang syudad. Kung saan pong matatandaan, kanuminaging mga biyernes, na-feature ta na so top 1, top 2, may kinaraman po sa Dakula, as in small barangays, dito po sa syudad ni Legazpi. Ini po susugduman sa tinaong recognition kang City Environment and Natural Resources. Kaya, pinag-iikot niya to saro-saro ang mga barangay digdi po sa Legazpi para sabi nga ni may hiras ang mga pinagigibon ninda tanganing maarog lamang kan iba na mga barangay bako lang sa Legazpi kundi magin sa Bilog na Albay o sa man na lugar taang 9003 yan po national po ining lay saro po ining batas sa lado national na dapat sunodon po kan gabos na mga local government units. Pero po sa Legazpi, haloy na kita na nagpa-practice ka ini, magpunpakan mga nakaaging mga taon and ini po religious link pinagpapasunod sa tuyang mga barangay. Kaya po ang lokasyon ngo niyan, kan sa muyang team, yaong po digdi sa barangay Mauyod, kan syudad ni Legazpi, sina po mga tugang ang top 3 best performing barangay small category seraron po kan Ecological Solid Waste Management Program. Kaya kakahuron ng tapusinda, yaong po digdi, mga tugang ang sa indang punong barangay, si punong barangay Mark Joel Bigueras, maray na hapon tabi kap. Welcome po sa tuyang programang Kaya. Maray na aga po, Sir Henry, as in Opo. sa imo pong pag-iriba. Yeah. And also po sa buong syudad kan Legazpi at sa muya pong barangay. Salamaton pong maray. Siringman, mga tugang yaong po digdi si Kagawad Oliva Padilla. Siya po ang Chairman Committee on Environment. Good afternoon, tabi sa imo Kagawad Oliva. Maray na aga po, Sir Henry Maceda. Yeah. Salamaton pong maray. Opo. And then si Eco Manager Jill Londerio. Tabi, siya po ang manager kan mga eco managers, mga collector kan mga basura. Dili po sa barangay na ini. Maray na hapon tabi, Madam Jill. Maray na hapon man po. Iya. And Mr. Henry Maceda. Yes, Thank you opo. po sa pagbisita, manggiraray man po sa mga Yes, salamato na maraya. Yung kami mga tugang sa barangay hall, nasa third floor kapinadi. Third floor ini ha, kan barangay hall, mga tugang kaya maray pala kami nagdidig dita, may pa-snack sa barangay. Pag kami pa sinan magdaman kami mapa-snack, maray nagibo-gibo ta ini pala adi. Okay. Siguro inutong ko na muna si Kapitan Mark Bigueras, mga tugang.
ano po ang ano tabi kap? Garo expected din doon na kamo makakataas tabi sa top level 3. May kinaraman po sa best performing barangay sa small category po pag-abot sa Ecological Solid Waste Management Program. Sa Sakuya man po, Opo. expected ko na din po dahil Oho. we are very blessed po sa Samuyang Barangay na ang eco manager ko po ay dating committee chairman po ng Eco Solid Management. And Ayun. parehas po ini matibay and also may co-chair, may chairman po sa Opo. Eco Solid Waste mo niya na term. So, Oho. dakulaon po ang kumpiyansa may na day po kami mababa sa top 5 level. Dahil for the very long time po, maski kang mga nainot na administrasyon, day na po nabababa talaga ang Barangay Mauyod sa award na ini. So, kay Puan bilang po i-maintainer Yeah. para po pirmi po kami nasa top. Opo. Top 5 kamo permi. Last year, number 4 kamo, tama? Number 4 po. Ngunyan pala, number 3 kamo. Number Baka sa sunod, Malay mo. Sir Henry, ano? malay mo kap. Ade, ini pala na, ining eco-manager mo pala, dating barangay kagawad ini. Opo, opo. Ayun. So, aram niya talaga ang pigigibo. Siya man ang dating chairman committee on environment. Opo, opo. Ayun. Okay. Magayon po yan. Okay. Siguro, diba na ako kap sa ano po ang mga naging mga strategies na ginibunindo para makuha po ining pagiging top 3 po sa best performing barangay sa small category? Kapitan Mark. Sa Kuya man po, ang aram ko po na pinagigibom is very particular po kami sa sa waste segregation. Ano po? Apo. Dahil very important po ini na maasikaso po tulos ini na dahil na po mamroblema ang makolekta ki basura. Opo. And also baka gusto pwede ko po i-ano din sa ibang practices para Opo. si Kagawad Olive po ang magtarang kang ano. Sige daw tabi kagawad Oliva, tama? Oliva. Padilla. Pwede mong maidugtong tabi naman sinabi ni Kap. Ano po ang pigigibon? Kasi siyempre, si Kapitan, ang sa iyang trabaho, overall ini. Di ba? Overall po na supervision sa gabos na mga programa kan barangay. Kaya pigdesignar po sa mo bilang Committee on Environment, ika ang pig-aasahan dyan. Bako yung Kap. Sige tabi kagawad. Ano po ang pwedeng maidagdag mo tabi na pigigibon ninong estratehiya sa garbage collection para makuha po ang pagiging top 3 best performing barangay? Bali po, ano iyan, ang pagkolekta po kang basura, talaga pong, stricto po kami. Nasa, po kami kang no segregation, no collection po. Tapos, ang pag mi po, na dapat ang kalinigan kang kapalibutan malinig po permita igwa po kami ki mga signage na tangod ko linig ko. Wow. Ayun po. Tapos iyan po na so weekly na barkadahan po. Na permit po kami perform na yan kada Domingo nagka-clean up drive po kami. Po kaya yan sa DILG. Permit po kami kaya ito. Dahil po kaming palta na weekly. Opo. Opo. Yun. Ano pong sabi ko itong weekly barkadahan tabi? Ito po, so sa clean up drive. po, Sa clean up drive kan barangay. sir. So suro si Mana tabi ka kagawan, Opo. naging ka mo kan araw kan sa barangay. Opo. Ano? Actually, Sir Henry, po Opo. kami, top 3 din po kami duman Top sa 3 ka mo naman sa Iba award ka, kan may unway DILG. itong sunod kan DILG Opo, opo. Oh, sige, magbalikan ta to itong Sige po. panindo barkadahan nindo ha. So nakatabang ito para sa garbage collection. Ano? Opo. Itong sistema, itong practice nindo. Paano po nindo na sabi mo may mga karatula ka mo na ngaya tangod ko, linig ko. Pagdain na segregate ang basura, no collection niya. Paano mo man tabi pinapasunod iyan tabi eco-manager Jill sa ituyang mga kabarangay? So, mga eco-age pong Opo. in charge po kaan. Opo. I-ano po ninda ang ilingnanggad ninda na segregated ang basura. Opo. So, residual and then biodegradable. Pinag-aanuan po yan ninda. Tapos may mga schedule po sinda Oho. na everyday man po ang pag-ano ninda kaan, pagkua. Opo. Pagka ano man po, pigkukuaman po ang basura mi, MWF, kinukuha yan kang truck sa Haling OZNR. Opo. Kinukuha yan MWF and then TTHS, biodegradable. Wow. Oho. Okay. Paano po nagiging way of life yan kan sa tuyang mga kataga-barangay sa Mauyod? Dapat mag-angkap. Naging parte kang buhay ninda. Everyday, yung gigibo ninda Yes. mag-segregate. Paano po nito pinapasunod yan tabi?
Kagawad, ikaw nga natabi, eco-manager Jill. Lalo nga ni, kung sa Gari kuya ka na sa baga, printira, sa araw kan, bilang Gari kang ano, parasita sa mga tao, Gari kang parasita na, ngayon, demo na ngayon sa basura, etc. Di ba? Oh, pig-remind ko mang giraray, piglilibot Oo. ko yan, Oo. tanganing, at least, reminded sinda pirmi. Oo. And then, ang mga, ano, bako ngayon, day mambaga 100% mamaano, pero, kunyan digdi sa mauyod, Opo. ang basura talaga, maano na talaga pagkwaong kang, maski, pigaapot ko man po ang mga eco-aids, okay man po ang pagkuan ninda. Iyo, di ka man po nakatupar kay Kaiwal. Dit man, okay lang yan. Ikaw man, oo. Sa lado tabi kan barangay council tabi kagawad, Oliva, may igo ka mong naipasang ordinansa o may nabutang kang ordinansa na locally produced nindo sa barangay o so dati na pong ordinansa nga syudad na sinong pinagsusunod? Yun na po itong pigsusunod, Mr. Dating Oo. ordinansa po. Oo. Pigpadagos bilang po ito na ang ordinansa. I see. Opo. May dahiling katabi kap na garo dapat na ano ini ma-improve na gibuhon para sa garbage collection kan sa inong barangay. Sa ngunyan, since magayon man po ang performance may digdi sa Opo. award na Nakuha niyo ini, daw. oo. Siguro more on maintenance kami. Ayan. Kang, Correct. ano. And also kung may maidadagdag man po or may maitatakil kami na Opo. na ibang way para mas mapagayon ang samuyang performance digdi. Very willing man, although ngunyan Oo. more on pag-maintain mo. Iyo. Nahiling ko kaya ngunya nag-ikot ako sa barangay. Malinig ko ng barangay dito kahapon. Eh po, every week man po kaya kami nagkakantak Iyo. clean Uda, drive. sa mga tao, paghapot ko, nga ako, malinikon po ang barangay nindo. May nakamigbid sa kuya dyan. Ay, si Henry M. nga ini. Nga ako, malinig. Iyo nga po, malinikon niya ang barangay mi. Di ako nakadangog niyang kinigatibong kon sa endo. Very active da po kamo sa barangay council. Opo, opo. Oh, so parte ito kag gari cleanliness drive tabi ka pano. Napigigibo nindo. Okay, may mga napinalisara na po kamo, gari may mga natawan ng penalty ngaya sabo pagsunod sa endo. Pigigibo sa barangay kap. Actually, Oo. Sir Henry, nagatauman kami parang warning. Ayun. Okay. So, after man ka itong warning, nagsusurunod naman po ang tawon. Oo. Dahil Oo. aramtaman po baga ang tawo dahil man gabos kayang mapasunod sa Yes. sararuan na pagtaram. So, sa ngunyan, ano man, okay man. Opo. Dahil pa man po kaming na-penalize Mm. with regards po digdes. Magayon. Paano po nido naisipan ito na programa na tanggod ko linig ko tabi kagawad? As in, kagawad uli ba? Paano po nido naisipan ito tabi? Saan po nagpo ng ideyang ito? Iyon na po yan. So, nainot mi pang ano iyan. Oo. So, naisipan na dapat talaga tangod ko, linig ko. Mm, Iyo po yan, pero may ang pinunan baga ki, so mga, ano yan, matapok sa na ki mga ating iya, kitarapok sa na. Iyo Kaya po. kami naglaag ki signage ka ito na Opo. ano yan. Oho. Tanganing ma-disiplina sa tao po. Gapo ka mo dili kay mga business establishment sa Dracula? Igwa man na. Oo. Igwaman. Iya. Igwaman po, pero Opo. nagkapira lang dahil ang ang area may man lang po sa Henry sa Dayman lang. Ayun, oo. Pero ano po ang proseso kang collection naman kumpara sa mga residentes mismo sa mga harong? Paano ka mo nagko-collect na naman sa establishment tabi eco-manager? Pag ano po, remind ko man po duman kan, so yan na sa my business ano po, na dapat properly segregated. Oo. So kung sa residential dapat segregated yan, yun man dapat duman sa mga residente, sa mga And then, negosyo. sa residential po, Opo. so iba, pigtaraman mi man po kung itong sa mga biodegradable na Opo. pwede man po ikag sa balde, and pwede pa ito maging fertilizer. Opo. Oo. So iba po, may igwa man po kaming compost pit. Diyan may po pagpigakaraagan mga dahon. Nga, kaya pig-anuhan mi naman po sa kada arong kung pwedeng maano ito o kaagninda sa mga laugan, tanganing bako nagrabi ang ano ninda kang Opo. pag ano sa basura. Oo. Paano po ka mo nagpuon kang kampanya nindo kada taon? Siyempre, every month, every year baga, panibago nga yapon nga ng Enero hanggang Disyembre, another gari nga evaluation na naman ka no CNR. Paano po ka mo nagpupuon kang kampanya nindo na ini dapat ang direksyon kang barangay para sa segregation policy? Sa iling ko man,
more on ano talaga kami, Sir Henry, naka-timeline natin talaga ang tigigipom eh. No. And arog po kang pinagsasabi ko na maski ka mga nainot na administrasyon. Yeah. Yaw na po talaga so pag pag asikaso especially digdi sa solid waste eco management. So iyo po ito as is po ang pag kang Oo. Ikaw po kamo kay garing nga pakulo, perpurok o garing nga kaan mga ay papagang barang mga kuro competition nga perpurok. Ikaw po kamo last kaan December year. po, Sir Henry. Ikaw po kami ki parang Christmas tree. Sige daw, pakiras daw tabi kaya. Oo, Kagawad Olive. Ikaw daw tabi kagawad ulit paano na Christmas tree na yan na competition po yung perpurok. Opo. Na, sige daw, anong koneksyon kaan sa basura ta po? Go ahead please. Ito, bali, ito, puntos pa po ito sa Oho. Itong kami ka ito kada December po, sir. Itong, sunainot nga ni, so, parol making. Okay. Nasa, ang sukol niya, so, kadakulaan, tapos, so, kaalangkaw niya. Ito po ang Tapos, sungon niya naman na December, last December, Christmas tree naman po, sir. So, pinaglibumin. Okay. Yun naman po ito. Made o ba po itong Christmas tree ito? Ano po ito, puro sa recycled na Ayun, mga recycle po ito. Opo. Sa mga plastic bottle. So, imbis na tapok sa botilya, ginibon ng Christmas tree. Dakulaon po yan na yan. Oho. Na pakinabang po ang mga plastic. Iyo, nakulang points po ito sa evaluation Opo, sa indo. opo. Ade, dingon yan, kung Christmas tree, December, ano naman ang gibonin daw? Pag-isipan mi pa po, sir, kung ano naman. Pero pong Christmas tree, so nagibuhan tabi kagawad? Atong pito gabos, sir. Wow, Kaming yan. Pitong purok? Opo. Ayun, kada purok may Christmas tree. 5A, 5B. Bali duwang 5 na 5A and 5B. Kaya naging pito. Iyo, may kwan man po ito. May regalo man po ito. So, pinaka-the best. Igwa man po. Oo. Ano man po, tinaunin ng regalo ng mga kagawa, kapitan? Cash po. Cash gift. Oo. Opo. And, yun, cash Oo. Di Ayun po, sir. hali po sa imong kapito. Ayun po. Sa barangay baga, kung dahil kwarta sa barangay, Ayun, si kapitan ang minahanap kiko. Arog po talaga kaya ng basta Oo. makaservice. Pero magayon, ano po so naging resulta ka ito? Okay man po ang ang result niya. Magayon man na paghilingon na Oo. may mga Christmas tree po na made of recycled materials. Iyo po. Oo. Okay. Ikaw po kamo ki mga aside from that gari pakulo kada barang kada purok ngayon. Ikaw kamo ki gari recycling program na pigigibo. Ano pong mga nare-recycle mga bagay-bagay na piga-practice po kang barangay? Kagawad ano yan, Oliva? Bali po, nagpapatraining man po ako kay mga arugag sa mga parol baga, sir. Barong? Ito, parol. Parol. Parol, okay. Opo. Gibo sa itong neon bagasan na so plastic bottle na neon na so Mountain Dew. Opo. Yan, ito pa. Gibo po ito sa yan, sa Mountain Dew po, naging parol po. Tapos gibo mi na itong sa mga flower base. Tapos itong so Stroman. Nagibuan man ito ki mga yan, parol man po, sir. Tapos itong susaro pang Gary, ito man Opo. itong parol tapos flower base man. Tada ko mas ano man po sa nagigibuhan mi. Iyo po. Iba-iba po, sir. Oo. So at least bawas na sa basura ito. Naikwanin. Ano pa pong mga recycled materials sabi kagawa? Itong mga papel. Papel, okay. Opo, ayun po. Oo. Ito man, iba-iba man po ang magibuhan kay itong mga papel. Bali, yaonin ko po may display nga ni dyan sa baba. Iyo. Saan po ka mo nagkukuaki mga tao na pwede mag-training sa Indo? So, digdi man lang po. Sa residente lang po. Maray. Mapaisnakan na sana din ang bayan. Ayun po. Okay. Anyari po ang participation duman kan eco-manager tabi sa pagkolekta ka itong mga basura na for recycling tabi, eco-manager Londerio. May man po, Sir Henry, dyan sa may MRF baga, may place dyan na para sa mga plastic bottle. Opo. And then bottle, and then, so yan na may mga kahoy nga na pwede magamit arugan so may guminibong hali sa bala. Opo. So iba may nagibo ka to kang Christmas tree na hali sa mga kang palakpa kanyog. Kaya na ito. So digdi sa may nagdumadsinda nagkuha so ibang mga participants sa itong pag pag contest. Tapos kato ang pigigibo mi kaangkan mga plastic bottle na sa Coke, ikikagan po yan kan mga
coffee bagang pigugurunting dilalaog duman na sa raditon saro itong ano pang recycle. Kaya dakulo na pwedeng magamitan kan mga recycled things na ano yan. Iyo po. Kumusta po ang MRF tabit nindo, Digdio? Oh, very good po. No, natay itong MRF, inagyan ko sa MRF, no, deng parang akong naparong Yes. We Diba? use Anong sekreto tabi duman, ano yan, Eco Manager? ang saro po sa mga eco-aid. No. Luminaw nga ni po sa saro kong aki. Tangani niya. Sabi ni Kadaklan sa mama mga tapukan ngayon, kang basura kap MRF na mamarong, pero sa indo ibang pick klase sa sabon. And then we use Pakishare mo daw tabi sa nagdadangog. ang saro pong number 1 na ano, lilinigan mo na yan, iarali ang mga ati. Opo. Pagkatapos ikikag yan sa balde, so itong drum, Oo. pagka ano, bidugdug yung kitubig, and then, may piprovide man po sa hali po yan sa, ano kang, bibakal man po ni, ano ka ni, para sa mga sabon, Oo. zone rocks, Oo. and then, kikagan manggirari ang kidaw ni. May time nga ni, susgiri, bako, abo muna nga niya, pagkaganyan kibasura, tamaamot na. Iyo baga, Yan ali. po. Iyo baga. Dakula. Nagkukulikta po kamo dumang ki sunalala ano yun, so dumog o nalalapa? Pig advicean mi man po na, Oo. uyan po na mga, may mga tubig-tubig bagang Yan, ano. yan. Pwede saraon mo na, and then, kikuaman po yan kang Oo, eco-aid. iyo. Tapos Tama. kikag na duman sa drum. Kapag nagkuha ka ki mga mga may tubig-tubig, pag binugtak mo duman sa MRF mo, talaga ito mamamarong. Opo. Oo. Kasi tabi ka pa nagme-maintain ka ito na mga pangbakal mong sabon. Garo ika. Ayo po, pero may man po si Renry, ano? Pag may kapitan ka nang dinalaganan, bakal ki sabon, etc. Ano po, paano po ito na maintain tabi ka? Siguro aramtaman po baga si Renry na pagpunong barangay sa wrong barangay. Gabos na di. Oo, sakripisyado, pero okay lang basta maugma ang barangay. Oo. Wala po yan problema. Iyo lang ang tigahagad mi Iyo po. as barangay captain na sukli sa mga efforts. Iya. May tubig tabi ito kapduman. Ikaw ka mong tubig sa MRF? May bomba. May bomba. May bomba. Advantage yan, adi. Kumpara ko ngaya sa water district, taba ka maghalat ka muna mahalat ka muna magbulo sa water district. Pero ito pala, may sa direct, si Sepo nagpag-ibaw ng deep well, haloy na po ito. Aloy na. Kagawad tabi. Aloy na po ito. Microphone tabi. Kagawad, sige po kagawad. Aloy na po ito sa Aloy na na, po ito. ano dyan na Oo. bomba. Oo. Kaya aran nilang sa MRF, kaya duman na lang kami nagkukuha sa pang-auto. Iya. Iyo man. Takon mag-asa ka sa water district baka. Oo, dahil Madoy sa wara-wara bulos, dahil ka nga niyan, nakadagunas tubig. duman. Ayun po. Dahil ka nakadagunas duman. So, paano po ang manner kang paglimpya ka ito every day, every other day tabi? Kwan, ano ini, Eco Manager, Jill? Nagkakuha po ang ano, MWF Monday, Wednesday, and then Friday. Okay. Ang biodegradable, it's only Tuesday, Opo. Thursday, and then Saturday. Okay. Okay. Ang kada hali kang collection, naglimpya po ka mo. Nililimpyan po. Ayun. Tapos may picture may po yan. Ang mga report, gabos po yan, piga, submit me po for documentary purposes. I Tanganing, see. nailing po, natutuong, nagigibong mi yan. Oh. And then, igwa pa po kaming, yan na track, pag nagdidigdi, igwa man po kaming pigpapapirmahan na tutuong nagdadyan po ang samuya sa track. Gabos. Oo. May ano po kami kan. Ano po, requirement tabi kap na dapat i-arugat ang proseso o gari is sitwasyon garo is open lang sa barangay nindo. Ano na po, parang initiative na din kang Oo. sa Muyang Council na araw Opo. po talaga ito ang gibuhon may Oo. every now and then para syempre mamantinir man po ang kalinigan. Yung ano, kapag pinabayaan mo yan, pag umininit, mamamarong. Oo. Paano po nito pagkukulikta sa mga buti baga, special waste? Paano taban sistema ka ito? Tabi. Pag ano po, segregated man ang pigakaagman po kung may mga bote, lilain po ang bote ta may sarong part duman na puros bote ito. Oo. May mga pasa na, so, grabe na bagang pasa buda so mga bilog pang pasa. Yep. Ay mga bilog pang bote. And then so may mga pwedeng pipilian mi man po ito tanganing saro pang recycled na pwedeng ma-resignan itong mga bottles na ito. Opo, oo. May nahiling po kamo kagawad Oliva Padilla sa inyong council na ngayon kay puhan ini magibuhan kisarong ordinansa o resolusyon na dapat ma-institutionalize pa ang programang ini kang barangay nindo.
Iga ka po kinahiling na pwedeng gibuhon. Bali, Oo. igwa pa sir na ano Oo. yan. Itong so dakul pa man na ano, so iba pa man na dapat gibon itong mga so arog sa mga goma. Oh, yan. Yan. Pwede po ito ma-design mi pa na Oo. pwede pag magibuhan ki mga paagi na ano yan, pwedeng ma-display mi. Opo. Tapos itong iba pa man na ano yan na mga tapok na ano yan, so mga kahoy. Na pwede pa Yeah. po ito na. Iyo pa po itong Kung paano ito, ano? kung paano magibo. Oo, yung mananggata. Ang kahoy din, pwedeng itapok yan, di ba? Oo, pwede Kung paano pa yan na... magibuhan kipaagi kung paano. Paano maging panggatong. Ayun po. Okay. Mga tugang sa muya pong pagbabalik, ano po ang mga ways to go kang barangay Mauyod? Kasi nangon niya nasa number 3. Ano ang sa indang mga direksyon tabi sa masunod? Ngunyan na taon 2026. Aramon ta po kay Kapitan kaya Mark Joel Bigueras and kay Kagawad Oliva Padilla and kay Eco Manager Jill Londorio. Makalipas lang po. Londerio, makalipas lang po kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Napahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asin kami, permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na bikulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alright, balik kita mga tugang sa programa. Ang kaya program yan po digdi sa Barangay Hall kan Barangay Mauyon, Legazpi City. Sina po mga tugang ang top 3 sa best performing barangay, small category sa Ecological Solid Waste Management Program. Magayon po sa naging sharing mi kasabago may kinaraman sa mga programa kan barangay para po sa endang mga pinagigibor o aldaw para ma-institutionalize po ang pagkapasunod kayo sa mga tao. Okay. Sano na lang pong haputabi ka sa endong tulo. Paano po nindo nagibuang kipagin na gari maging way of life ito kan mga tao? Magsunod sa mga tao, soral daw na pagtabok din na kan basura. Kapitan Mark. Siguro po ang matataram ko lang po is mapuon po yan syempre sa
sa leader. Ano? Yeah, correct. Kung ano po ang pinagigibo kang leader, kung ano po ang pinagpapautob, human people will follow. Yes. So, kami po as barangay leader kan sa Muyang Barangay, iyon na po mismo ang tigsasanay me sa laog kang harong para maski papaano ma-share me and day din ki masabi sinda na day kami nagigibo kang mga rules mi sa barangay na arog kayan. Magayon po yan, nakamo mismo, barangay official, nahiling ka mo kan mga tao, nagsunod ka mo. Yes po. Tangani na mahiling niya, si Kapitan nga araw kayo ng pagigibo, dapat nga araw kung tama niya, masupog ka sa barangay. Pero kung day kinagigibo, may problema talaga sa pagsunod kan mga tao. So sabi nga ni, nagupon sa endo ng mga leader kang barangay. Okay, kagawad uli ba tabi? Ayun na po ito sana. Dapat talaga may kami ni mahigpit po talaga po kami kan sa araw kaya na bagay. Opo. Pag day nagsunod, ang madalagan man po, so eco manager, ayo po ang tataraman niya man. Iyo. Po. Siya man po ang malibot lang na dapat magsunod sinda. Ayo talaga po ang policy mi talaga sa tangaling malinig ang kapaligiran. Ikaw man tabi, eco manager Jer Lunderio, paano mo ito na gari nagibo mo na dapat oral daw pag ang mga tao na dapat gibuhon ng gaan? Ang pasalamat mo po ako ang mga tao man digdi, at least nakakaano na po sindakan tamang segregation kan basura. Salamat man ta. Pag pirmi man ako naglilibot sa inda. Tanganing po mantinir mi po ang tamang kalinigan asin ang proper segregation kan mga basura digdi. Ayun, ikaw po, nag-segregate ka man kimare sa arong mo. Ay, syempre. Dahil pwedeng Bago magluwas sa arong mo. Correct. Dahil pwedeng, paano po nindo yan nagkakuan sa mga, di ba, sa tuya, sa harong ito magkakap, di ba? Paminsan, so mga kairi pa sa harong, nagiging kaiwal ta yan. Makaray daw ngayon, paano po nindo na isihiras na sa membro kan pamilya, dapat iyan po ang dapat gibuhon. Yun na nga po ang tigasabi ko man sa family ko na ako sarong opisyal ng gobyerno and masupog man na mismong sa laog kang pamilya dahil kami nagsusunod sa mga ordinansa and resolution kan sarong barangay. So, iyo po ito ang way ko kang pag-deliver sa inda para magsunod sinda sa arog ito na pag... Sisipon, masinunod sa lagang harong nindaw. Gabos man po. Siyempre, kapitan nga di ba? Ikatabi kagawad, uli ba? Paano man gari? Kami sa harong sa barangay Utso ako, ang gabos yan, mga aki ko, gabos kami ang pag-segregate kan basura, ayuson ta masupog. Ba't ang taga DCG, naka-establig di? Arog tabi ka nang kumagtarap sa arong, sige tabi kagawad, uli ba? Ang aki ko po, saro man lang po. Ito duman sa aki ko pa sana, pipo lang ko na duman kung paano ang dapat na paagi kong ang mapamaray sa laog kang araw. Iyo. Tapos tangaling maarugan man kang iba. Iyo baga. Kita baga, makasupog baga na, ako ngaya, ining taga din si Jibing hindi nag-segregate kang basura. Di ba? Ayusin mo talaga sa harong mo. Kaya, ingatan mo sa pangara, dapat magsunod sa mga, lalo na pag-abot sa eco manager, di ba? Ano tabi kagawad, eco manager Jill? Primero baga sabi ko ba Sir Henry, sa arong mo na bago ka paluwas baga maano. Opo. Kaya may time duwan sa arong may liagan na talaga ako kampara digdi sa residual, biodegradable but recycle. Yan. Okay. So okay, digdi po kita. Ano po ang kuan? Ano po ang yan? Ang mga may nailing katabi Cap Mark na garo mga challenges o agyat sa Indo para ipasunod ang 9003, ang solid waste management segregation. Mahiling ka po nagaro challenges on your part bilang barangay kapitan? Sa ngunyan po, smooth sailing man po ang pagpautob mi kaining so sabi mo po Sir Henry na 9003. And sa ngunyan wala pa man po ki major problem na kaipuan ming gibuan ki solusyon. Kaya maugmahon man po kasi ang maski ang constituents may naga-cooperate. Kimaray sa Samuya. Kaya magaan, smooth sailing po para sa kuya. Araw po kayo ma-election cap, dahil mga problema tabi pag
Di ba? Dahil ko pa po aran. Iya, bagadi. Aralina. Pero, mahiling mo ang sa bilang mga leader na pag tama ang pigigibo, nasabutan kang tao iyan. Di ba? Iyo po talaga ang pinaka bottom line. Yes. Budak ka mo, tagasunod man sa nakamukang lay, di ba? Yes. So city government, may piga pa sunod, tagasunod man sa nakamu para sa implementation. Di ba? Okay. Kagawad tabi, Oliva Padilla, may nahiling katabi na gari challenge sa imo bilang kagawad, agyan sa imo bilang kagawad, may kinaraman sa programang ini na may pasunod sa imong sa tuyang barangay. Ang challenge sa kuya, sir, so ano iyan, ang iba po kayang household, igwa man talaga na, di mo talaga maano na, mga madulong ang iba. Di man talaga maubos yan. Di man talaga. Di man perfect yan. Di man talaga perfect. Iga talaga kaya. Iga talaga. Kaya, iyo man ang pig-ano ako sa eco-manager na, iyo ito nga na, dapat ano nanggad na maray. Kaya tamang paagi nanggad po. Yeah. Di man talaga mapi-perfect yan. Igo nanggad kimedyo nalilingaw. Kaya constant reminders ang kaipuhan. Di ba? Okay. Kagawa, Manager Jill, ano pang hiling mo? Ano gari challenge sa imo bilang eco-manager? Ikaw na sa printera pati. May Halin time kay nga. kapitan, pasiring kay kagawad. Pagkabat kay kagawad, pasiring sa imo. Sige, ano taman? May time nga ni, Agyak sa imo. ano sinda, na may misinterpret ninda. Opo. Bilang ako bagan eco manager, Yeah. ako ang dapat pirmi mag-remind. Yeah. Pirmi ako ka naglilibot, nganing maano kung tama ayan malinig dyan, Opo. malinig ang surroundings. May time, kung medyo pagpagal ka, nag-alang ka ba ang boses, may Iyo. time na ano ninda ako, misinterpret, pero para sa kalinigan man lang po. Iyo. Kaya, kung may time, sorry man ako kung dahil man baga pa anuhan. Di man tituyo pa minsan baga, di ba? Pero Doon man ba nasa tuyo ng mga constant tao? reminders na Mas sana sa kanong buot mo, pagpagal-pagal ka na, pag napano-pano ka na, medyo makakabuhi kita taramon. No. Pero ang gayon sa imo pala tabi, ka, pag na-realize mo na gari, kalmado ka, nag-sorry ka. Yes. Di ba? Magayon yan, nasa imong ito naman na best ito, nasa imong pinagigibo. So, batay ka nakaprintera ng gan, pag abasura na ngaya, kaya anapang yan si Kagawa, si Manager Jill. Okay. Ano po ika po bilang eco-manager? Ano pong gari ways to go? Garo na mo na gari, dapat pang gibuhon nangari dapat pang pakusugon sa imong barangay pag-abot po sa segregation kang basura tabi. So, dapat mag-cooperate sa mga residents tanganing maging perfect. Aba kung man totally perfect ang pag-ano kang ma-anuhan sindakan tamang pag-ano sa basura. Nganing maarayo kita sa ilang. Iyo. Number one an ano ka anta. Dumampas na sa ang surroundings mo pag malinig. Arayo kita sa ilang. Iyo pa. Number one ang parong. Yes. Diba? Number one ang parong kan basura, buda iba pa, na pwedeng istaran kan mga namok, buda kan mga langaw. Yes. Gari ang garo na hiling mo na dapat pang, idiretso, mas pakusugon pang kampanya. Oo. May daling ka po na gari campaign para sa enda na, tayo ba kang kigarewan ito? Information and Education Campaign? May ano man po kami, sabi ko nga ni kay Kagawad Olive, giraray kami kay kada purok, kagan mi kay so mga ini nga dapat kung ano ilalaag sa so gari tarpaulin na kada purok kagan ito tanganing constantly reminded sinda. Iyo. Oo. Di ba kasusara naman ang sikap? May barato bagang pigan. Okay man ito. Sige, Kagawad Oliva tabi. May nahiling ka na gari ways to go na dapat gibuhon patabi sa imo bilang konsyal kan barangay. Yun na po ito nga na ko sa iya na mapagibo kami ki tarpaulin tanganin kung ito nga masabutan ka mga household, ka mga residente na kung ano ang proper way na pag kang basura. Opo. Iya po ito. Iyon lang po ang paagimi na. Tanganing magayon Iyo. pa. Taga pa ko lumangkap sa gari evaluation sa digo kay gari advocacy campaign duma. Ano nga ito? Kung ano sugi mo nindo bilang parte kang advocacy campaign pag-abot sa collection, duman sa naging evaluation sa endo. Gari ko kaiyan akong nahiling na parte na checklist ninda. Gari information and education campaign. Iyo po ito nga na mga pigigiribo mi na mga sa plastic natin. Iyo po ito. Arog ka ito ang kwaninda. Iyo ito ang may pa na dakol pang magibuhan ka ito ng ganun.
I see. Okay. Iba-iba. O di, mahagasto na naman si ka para sa tarpaulin. Karaman sana. Yung mga realin sa barangay, di ba si kami, ang manager mi, kapitan sa barangay, di ba? Ara, pag-share niya na, pagdaing puno sa barangay, si kapitan ang dinalaganan. Ikatabi ka, ano sa hiling mo tabi? Ang ways to go ta sa barangay mo yun. Ang ano ko po is as barangay captain po. Opo. Ako po ang ama syempre kang barangay. Yeah. And aram ko po na very confident man po ako digdi sa DOA. Opo. Sa DOAng ini. So ako man po ang provider Yeah. kung ano man po ang gusto nindang nindang mga ipautob sa this year or sa mga masunod pa. Kaya Opo. iyon lang po ito. Sabi ko nga ni po baga Sir Henry na Opo. this is a joint effort. Yes. Kang Yes. buong council. Abo ko man na ako lang maghiro, Opo. dapat gusto ko gabos functional. Yeah. Opo. I see. Okay. So yan, mga tugang ano. So siguro, thank you po sa Indong Tulo. Salamat to na maray. Thank you man po, Sir Henry. Si Kagawan Mark Bigers, hali ko na nailing-hiling ini. Kanya ako, nag-drone ako na si Kapitan. Kaya ito sanay-sanay. Hali ko na nasabat-sabat ini sa mga pagtripon. Okay, so anyway, inutong ko na po si Eco-Manager Jill Londerio. Ano po sa imong mensahe sa mga kapwa mo eco-manager ngunyan o kapwa mo tabi mga taga-mauyod may kinaraman sa tuyang programa sa Ecological Solid Waste Management Program. Go ahead po, tabi. So pag kang basura, dapat sarabay kita po para po sa kalinigan kan sa tuyang barangay magkooperar gabos. Tangani po na kalinigan. Yes. Okay. Arayo sa ilang. Yes. Salamat pong maray. Kagawad Oliva Padilla. Kagawad Oliv. Po sir, salamat po sa nindo sa Muya Digdi, pagbisita. Ang masasabi ko lang po na ito po na dapat i-maintainer na po ang kalinigan, magsunod sa kung anong dapat na paagi, tanganing magayon asin malinig ang barangay. Yan lang po. Salamat po. Mga tugang Kapitan Mark Joel Bigueras. Kap. Sa kuya man po, gusto ko man po pasalamatan ang buong barangay Mauyod. Council, Barangay Mauyod Council and SK Council dahil nakuata po ining third place kang sa award na ini and sana hopefully by this year day po kita magbabang ranking Dapat, and sana dapat mas tumaas pa po dapat Sir Henry. lang. Oo. So number 2 si Kwan si Binanuahan, tama? Kapabiera po. Binanuahan. 21. Si Binanuahan West. Oh, may problema ito si Kapitan. Dami ko kuman ito. Pero mas maray baga na na gabos nagtatrabaho. Tangani na magayon ang programa kan sa tuyang gobyerno. Okay. Thank you, Tabi, Kapitan. Thank you man po. Opo. Salamat, Tabi, sa pa-snack. Okay. Wala problema. Anytime po. Alright. Maray pala mga tugang na nagprograma hali mismo sa barangay, tamay pa-snack. Takon sa DCGB, kami pa-snack sa tulong ini. Mga tugang, ay po sa indong programang Kaya, digdi po sa DCGB. Pasalamatan ko si Kapitan Mark Joel Bigueras, punong barangay po, kan Barangay 11, Mauyod, Legazpi City, si Barangay Kagawad Oliva Padilla, siya po ang Committee on Environment, asin po si Eco-Manager Jill Londerio, siya man po ang tagapamahala kan garbage collection digdi po sa Saindang Barangay. Sina po ang top 3 best performing barangay sa small category. Sirarom ko po kan Ecological Solid Waste Management Program. So lauman ta na next year pag nag-interview kita baka si Kapitan ali na taramtan na number 2 na nga kami. Di ba? Di ba? Muna iba pa mga tugang na mga programa na matatawan ng recognition kang OCNR digdi po sa syudad ni Legazpi. At sa ino pong programa, mga tugang hali po sa Barangay Hall kan Barangay Mauyod. Magayonon ang Barangay Hall kan Mauyod tabi aircon. Pero kasi kalon ini ka because nasa third floor kita. 3-story po ini aircon, mga tugang. Malinigon po ang palibot kan barangay. Nag-ikot ako bago ako nagsakat sa barangay. Malinigon po ang barangay. Pigapot ko sa mga tao, dahil po pambihira na po diyan, dahil basura na nangaya kaya. Apoy ra pala dakap ko nagbabaha. Magbaba pala ni sa imo adi. Iyo po Sir Henry. Very
prone area po kami. So tubig dyan sa may baba, sa may tula-tula. Pati po digdi sa Estanza and Pinarik. So Yes. Magayon po sa feedback sa endo kan mga tao, nagapot ako nagkapira dyan. Magayon ang feedback tabi sa endo. Sa pag-abot sa garbage collection, malinigan sa inyong barangay, kaya salamaton po maray sa inyo. Congratulations, tabi, sa buong council kan barangay Mauyod, Legazpi City. Mga tugang, hali po sa barangay hall kan dapdap, o kaya kan Mauyod, susko. Pagod ako, yung kita kay Boseng Glenn. Hali po sa barangay Mauyod, Legazpi City, nasa barangay hall po kami. Kay Mami si Shara Meleron, si Jerome Martinez po sa IT, bodaan sa Moyang Chief Technician, Ramil Tanay. Ini po si Henry M. sa programang Kaya. Salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye. Maraming hapon sa inyo, boss. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful